Madzulo abwino alero lemba ndipo ndi nthawi ya nkhani ichokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy zamawa ndi mzangayo Tausoni Kamalata kumapoyamba nayi mitu yake. Ofisi ya President ndi Cabinet ati ndege ya asilikali yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima pamodzi ndi anthu ena asanu ndi anayi yasowa. Boma lati ntchito yobwezeretsa magetsi m'madera akumidzi ithandiza kutukula miyoyo ya anthu pochita bizinesi zing'ono-zing'ono. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya Flames yagonja ndi timu ya Equatorial Guinea ndi chigoli chimodzi kwa adu masewero amgulu H ozigulira malo mu mpikisano wa pa dziko lonse. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Ndege ya asilikali yomwe imanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima pamodzi ndi anthu ena asanu ndi anayi yasowa, ndipo President Dr. Lazarus Chakwera walamula nthambi zonse zaboma kuti zithandize pofufuza kupeza ndegeyi. Ofisi ya President ndi nduna muchikalata chomwe atulutsa ati ndegeyi yomwe ndi ya Malawi Defence Force inanyamuka ku Lilongwerero lolemba mmawa nthawi ya 9 ndipo imayembekezeka kufika kukatera pabwalo la Mzuzu nthawi ya 9 mmawa omwewo. Chikalatacho chati nthambi yona za ndege yayesetsa kufufuza kuti alumikizane ndi ndegeyi koma mpaka pano sanayipeze. Iwo ati mkulu wa gulu la nkhondo la MDF General Valentino Piri anaziwitsa President Dr. Lazarus Chakwera za nkhani zomwe zachititsa kuti Dr. Chakwera alepheretse ulendo omwe amayenera kunyamuka madzulo alero lolemba kupita mdziko la Bahamas, ndipo alamula nthambi zonse zaboma kuti zithandize pofufuza ndegeyi. Moses Kunkuyu ndi nduna ya zofalitsa nkhani ndipo akuyankhula motere. Chikalata chimene chimakutenjuka kuchokera ku ofisi ya President and Cabinet chimene asayina ndi mlembi wamkulu ku ofisiwo chotsimikizira kuti ndege imene ya Malawi Defence Force imene ndege ya asilikali imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi ena 9 inanyamuka ku Lilongwe 9:17 mmamawa, ndipo imene yakuti itere ku Mzuzu pabwalo la ndege 10:10 mmamawa, koma ndegeyo inalephera kutera ku Mzuzu. Ndipo oyang'anira za mlengalenga anayefezekizane ndi amundegemo ndiwina nthawi imene inasowa pamakina awo, koma zimenezi pakana pano sizinathandize, sizinaphulekanga. Kotero wamkulu wa asilikali m'Malawi muno a General Valentino Piri anapita kukadziwitsa mtsogoleri wa dziko lino za nkhani, ndipo a President Lazarus Chakwera alamula kuti magawo onse owona zachitetezo mdziko muno nthawi yomweyo ayambiretu kuchita zoyang'ana kuti ili kuti komanso kuti ayipulumutse ndegeyo imene angachitemo madalo wawo. A President mukamukudziwa Malawi akudziwa aneneza anyamuke madzulo ano kupita nawo misonkhano ina, koma pakubwera kwa nkhani imeneyi anena kuti ulendo wawo aulepheretsa pakana atalandira maripoti ankhani yonseyi. Tikhala tikuperekabe ma updates kapena kupereka mauthenga kuti Malawi akhala akudziwa zona zenizeni nkhani imeneyi. Mkulu wa nthambi ya Presidential Delivery Unit Janet Banda wati msonkhano wa mabungwe omwe ndokhudza ntchito zokopa alendo mdziko muno upereka mwayi othana ndi ziphinjo zomwe zikudza pa ntchito zokopa alendo pofuna kubwezeretsa chuma chokwanira mdziko muno. Abanda omwenso ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu ofisi ya President ndi nduna alankhula izi pamwambo otsegulira msonkhano wa mabungwewa okambirana momwe angachitire pofuna kuthana ndi mavuto omwe akukhudza ntchito zokopa alendo. Olive Perry wafika ndi ripoti. Msonkhano akuluakulu omwe amakhudzidwa ndi ntchito zokopa alendo cholinga chake ndi kupeza mavuto omwe akulepheretsa ntchito zokopa alendo kupita patsogolo. Izi ndi monga malamulo komanso katundu ndi magulitsidwe ake. Polankhula pamwambo otsegulira msonkhanowu, mkulu wa Presidential Delivery Unit Janet Banda wati kudzera mu msonkhanowu akuluakulu omwe ali okhudzidwa ndi ntchito zokopa alendo apeza njira zothanirana ndi mavuto
omwe akugwiritsa ntchito zokopa alendo kukhala chimodzimodzi. Iwo anati ofesi yawo ichilimika pofuna kupeza njirazi. Zimene timapanga zoti kuna sitimaziyang'ana mwachifansi kuti tione kuti zingatithandizirani nkhani ya tourism. So zimene tifuna kubwera nazo mulamu yathu kuti anthu aziwonikenso aone kuti sikutivuta ndi chani ndipo tingazikonze bwanji kuti zite kutithandiza mabweresa alendo ochuluka mdziko lathu la Malawi. Mawu ake nduna yoona zokopa alendo Avera Kantukule anati zokambiranazi zibweretsa kusintha kwakukulu pa ntchito zokopa alendo. Chiyembekezo changa china kuti tikamatuka munomo pa khomo lapopo tikha kuti mayankho amavuto onse amene akhati kumanawo fenga nduna zokopa alendo ayankho. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi mabungwe omwe amakhudzidwa ndi ntchito zokopa alendo monga mafumu, nthambi za mtengatenga ndi malo osungira nyama ena. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola ati ntchito yobweretsa magetsi m'madera akumidzi ipereka mwayi kwa anthu okhala m'madera akumidzi kuti azichita bizinesi zing'ono-zing'ono. Amatola ayankhula izi atayendera ntchito yoyika matransfoma ya magetsi yatsopano imene ithandize pa ntchito ya alimi a ng'ombe za mkaka ku Doroba mu mzinda wa Mzuzu. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Gulu la Doroba Comsip Cooperative lakhala likuvutika kuti lipange mkaka okwanira chifukwa choti kudera kwawo kunalibe magetsi. Kwa nthawi yayitali anthuwo akhala akudalira mphamvu za magetsi zosadalirika kuti apange mkaka, yogati komanso chambiko. Koma izi zikhala mbiri yakale tsopano chifukwa bungwe la Eskom lakhazikitsa transformer komanso nthambo za magetsi zatsopano zimene zithandize kuti anthu ayambe kukhala ndi magetsi odalirika. Nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola ati kubwera kwa magetsi ku madera akumidzi ngati ku Doroba zithandiza kuti anthu atsegule mabizinesi ang'onoang'ono. Taona lero apa kuti anapeza mashiniwa koma kuti alire mashini amene osungira mu mkaka ndi kumapanga yogurt sizimatheka chifukwa diesel ndodula. Mabatiriso sangakoke chimashini chimene ndachionachi chifukwa chimatenga 1000 liters. Koma chifukwa chakubwera kwa magesiwa ndi programu ya His Excellency Dr. Samakadha Chakwera, ine ndikuona kuti munthu wakumudzi nzotheka kuti atha kusangalala chimodzimodzi ndi munthu amene akukhala kutauni. Tabutiye Yohane Jere ya deralo yati kubwera kwa magetsi ku deralo zithandiza kuti anthu ayambe kuona zinthu zimene amadziona akapita mtaoni mokhamokha zikupezeka madera akumidzi ngati ku Doroba. Noko pano tili pano pa Doroba Comsip Cooperative ali ndi cooperative yawo imene akupanga mayogurt, chambiko, zinthu zosiyana-siyana. Challenge ikulu imene inalipo nali magesi. Amayuza ma solar panel koma samakwanisa mashini yawo chifukwa mashini yawo yakulu koma kwa kubwera kwa magesi zonse zikuchitika mabwino. Wapa mpando wa gulu la Doroba Cooperative Mai Jester Kaluwa ati kubwera kwa magetsiwo zithandiza kuti fakitole yawo ikule zimenenso zithandize alimi a ng'ombe za mkaka kuti apeze msika. Kuphatikizapo iwo ati izi zichititsa kuti akagogode ku mashopu akuluakulu ndi kupeza misika yatsopano yogulitsako yogati, mkaka ndi chambiko. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Unduna wa zamaphunziro wayamikira bungwe lakwera kamba kothandiza kuchepetsa mavuto aluso la makompyuta mu skulu za ukachenjede za mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawo a Jane Banda anena izi pa skulu ya ukachenjede ya Luwana komwe bungweli lapereka makompyuta 20 komanso ena am'manja okwana 191 kwa ophunzira omwe amathandizidwa ndi bungweli. Pomloka wafika ndi ripoti. Abanda ati ndikofunika kwambiri kuti ophunzira mu sukulu za ukachenjede azikhala ndi ukadaulo pa ntchito za makompyuta atipoti masiku ano makampani ambiri amafuna ukadaulowu. Iwo ayamikiranso bungwe lakwera kamba kothandiza ophunzira awa powapasa makompyuta. Luso la maphunziro ndilofunika kwambiri ku ophunzira makamaka ku maphunziro apamwamba chifukwa choti ngati dziko tili ndi
Malawi 2063 imene tikufuna ngati dziko kuti tidzakhala odziyimira patokha podzafika chaka cha 2063. Ndiye kuti tikafika pamenepo tikapenga achieve zimenezi tifusowekera anthu ophunzira bwino. Mawu ake mkulu woyendetsa zintchito zosiyanasiyana ku bungwe la Kwera Fund Achimwemwe Kamwendo ati bungweli lapereka thandizoli mothandizidwa ndi akufuna kwabwino ochokera mdziko la Denmark ndipo ati ndi la ndalama zosachepera 100 million kwacha. Laptop amene wati wapereka kuti akathe kuwathandizira maphunziro awo chifukwa tikudziwa kuti sichokwanira kungompasa mwana fees yokha, amakhala ndi maneeds osiyanasiyana. Need ina yayikulu imene tinayiona ndiyo kuti anawa amafunikira kukhala ndi gadget yoti wathandizire pa maphunziro awo. Ndifake fe tinaona kuti tizitha kupanga source malaptop amenewa kuti asakapeze mavuto. Bungwe la Kwera Fund limathandiza ophunzira 1000 mu sukulu za ukachenjede mdziko muno ndi cholinga chofuna kuwapatsa upangiri oyenera omwe ungawathandize kuti asavutike kulembedwa ntchito. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD lati dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yokweza miyoyo ya anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Mkulu ona za bungweli kuno ku Malawi a Benedetta Manyokola wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano ogawana nzeru pokweza miyoyo ya anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Tili ndi zambiri mu ripoti la Lonjezo Msodoka. Adindo ochokera m'mayiko osiyanasiyana asonkhana ku Lilongwe ndi cholinga chofuna kugawana nzeru mmene angakwezere miyoyo ya anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Mayikowa akuyembekezereka kuphunzira kuchokera ku dziko la Malawi potengera zomwe dziko lino lakwanitsa komanso likuchita pokweza umoyo wa anthu aulumali. Malinga ndi mkulu wa bungwe la IFAD a Benedetta Mkonyora, dziko la Malawi lachita bwino pokweza umoyo wa anthu aulumali. Makonyora ati mdziko muno pa anthu 100 aliwonse anthu 10 ndi omwe ali ndi ulumali, ndipo iwo ati izi zikufunika zipangizo komanso ndalama zokwanira kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Ndipo nduna yoona za chisamaliro cha anthu Ajini Sendeza yati boma linayika malamulo komanso ndondomeko zoonetsetsa kuti anthu aulumali asamasiyidwe m'mbuyo. Komabe Asendeza ati ntchitoyi ikufunika kugwirana manja. Tilinawo malamulo, tilinazo ndondomeko zimenezi zifunika kuti zimvekeso ngati dziko kuyambira kumusi komwe kwe DC kaya kumudzi kumabungwe ena aliwonse kaya kumipingo komanso ife andale titengepo gawo kunena kuti aulumali ali ngati anthu ife tomwe. Msonkhanowu watsatira ntchito ya chaka chimodzi yomwe yatha posachedwa yokweza umoyo wa anthu aulumali kudzera mu mapulogalamu osiyanasiyana yomwe amayigwira ndi bungwe la IFAD. Bungweli akuti pakali pano lapezanso ndalama zopitilira 4 billion kwacha kuti ipitirize ntchito ngati yomweyi mu gawo lina. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Mkulu wa chinyamata mchipani cha Malawi Congress MCP a Richard Chimwendo Banda apempha anthu mdziko muno kuti apitirize kukhala pambuyo pa Dr. Lazarus Chakwera ponena kuti ali ndi masomphenya ofunika a Malawi pa zinthu zabwino. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Maiso Chikhadzula. Poyankhula kukhimbira wanthu omwe anasonkhana pa Mchezi Maite Ground kumpoto kuvuma boma Lilongwe, a Chimwendo Banda ati Dr. Chakwera apitiriza kukhazikitsa zitukuko zosiyanasiyana popanda kuganizira zigawo zomwe anthu akuchokera mdziko muno. A Chimwendo Banda anafika mderali ncholinga chodzafotokozera anthu kuti Dr. Chakwera ndiye chiyembekezo cha Malawi wonse mdziko muno pa chitukuko. Iwo ati boma lipitiriza ndi ntchito zosiyanasiyana za chitukuko kuphatikizapo kupereka ndalama za mtukula pa khomo zomwe zathandiza kwambiri kusintha miyoyo anthu akumidzi. A Chimwendo Banda mwazina atsimikizira anthu akuchiwamba kuti boma lionetsa kuti anthu mderali akupindula ndi ntchito zosiyanasiyana za chitukuko zomwe boma lokhazikitsa kuphatikizapo za mafakitale ngati yomwe president wa dziko lino akhazikitsa posachedwa pa ya Magwero Industrial Park. Ndi anthu amene ayandikana ndi zitukuko zikuluzikulu, misewu ikuluikulu, mwachitsanzo msewu umene uchoka ku Crossroads kafika mpana Kulumbati, winanso uchoka Kulumbati mpakana Ukalonga. Tinawuzanso zina ngati tuola pa khomo ndi zina zingapo zimene zikuchitika mdziko muno. Awawanso ndi anthu amene amagwira ntchito ku mafakitale a foja, akuona mitengo ya foja imene kuchitika mdziko muno, ma $4, ma $3 zimene sizimachitika mbuyo musemu. Zikungoonetsera poyera ukulu
wa masomphenya wa Dr. Lazarus Chakwera komanso ndi chidwi chawo chimene ali nacho kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Mawu ake ndi unaona kuti pansi pake osiyana pa ntchito pakati pa mayi ndi abambo a Jean Sendeza atsimikizira anthu anderali kuti boma ndi odzipereka kwathunthu pothandiza anthu osowa mdziko muno. Iwo anati unduna wawo upitiriza kuthandiza anthu kudzera ku njira zosiyanasiyana. Iwo anapemphanso anthu mderali kuti nthawi zonse adziteteza ufulu wa anthu achikulire komanso atsikana. Phungu wa derali a Winston Kayima Panjira ati msonkhano anawokonza ngati mbali imodzi yolimbikitsa chipani mderali. Uthenga umene ndatengera uchoka kwa president ndonena kuti boma limayamikira zimene anthu akuno kumcheze amachitira komanso zimene boma lifuna lachitire komanso ndimene anthu yo amachitira mu nkhani yovota kuno amavota kwambiri pamenepa komanso ndimene amachitira akhala zinthu za boma amaonesa zinthu ndi mtima wonse. Wapa mpando wa chipani cha MCP chigawo chapakati ya Patrick Zebulon Chilondola ati chipanichi chipitiriza kuchititsa misonkhano yosiyanasiyana ya ndale ngati mbali imodzi yolimbikitsira chipanichi. Iwo ati akuluakulu a chipani cha MCP adagwirizana kale kuti Dr. Lazarus Chakwera ndiye adzayimire chipani cha MCP pa chisankho cha 2025. Enda yotere timaona zinthu ziwiri, chipani chili bwanji komanso kodi mtsogoleri wathu Chakwera olukondedwa bwanji. Ndi mmene maonera apa chiunyinji cha anthu chimene chasonkhana apa nkhani yake nja kuti olukonda phungu wakunyumba malamulo wa dera lino yemwe dzina lake ndi Winston Kayima Panjira. Ndese maona kuti anthu osonkhana apa koma munanso ine onse mudaone fa pa dziko pa lunyinji wa anthu adzaoneni kusonza kuti phungu omkonda komanso Chakwera oluwakonda kwambiri. Pa msonkhanowu panafika akuluakulu osiyanasiyana chipani cha MCP, mafumu komanso aphungu akunyumba ya malamulo. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mitu ya nkhanizi. Amaofesi ya President ndi Cabinet ati ndege ya asilikali yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulis Chilima pamodzi ndi anthu ena asanu ndi anayi yasowa. Boma lati ntchito yobwezeretsa magetsi maka madera akumidzi ithandiza kutukula miyoyo ya anthu maka ochita ntchito za mabizinesi zing'onozing'ono. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya Flames yagonja ndi chigoli chimodzi kwa du ndi timu ya Equatorial Guinea masewero amgulu H ozigulira malo mu mpikisano wa masewero apa dziko lonse. We are growing Malawi together. The EU in Malawi believes in meaningful partnerships that create an enabling environment for sustainable and inclusive